Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dy fron ac yn dod nid trwy unrhyw ymdrech ein hunan, ond yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni'n dod yn hyderus yn gallu dy alw di yn dad ac yn dod fel dy blant ac yn dod fel rhai sydd wedi crwydro ac yn dadael di lawr yn gyson. Ond eto i gyd o Dduw i ni dal yn blant i ti ac yn gofyn i ti i trigarhau o'r newydd i ni. Bydde di yn dod i'n plith a bydde di yn tywallt ysbryd arno. A bydde di'n ymweld â ni fel dy blant, fel dy bobl, unwaith eto yn ein gwlad fach ni yma. Bydde ni yn cael gweld a chlywed am ymweliadau ohono ti yn dod i fendithio'n gwlad, yn bendithio dy blant yma ac ar hyd a lled gwledydd y byd. A bydde di'n gweld yn iawn i drigarhau o'r newydd. Bendithio'n hamser nawr diogela ni i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. A gadewch i ni ddarllen o air Duw yr Efengil yn ôl Ioan, y 10fed bennod ar 10 adnod gyntaf. Felly dechrau'n yr adnod gyntaf. Yn wir meddaf i chwi yr hwn, nid yw yn myned i mewn drwy'r drws i gorlan y defaid eithir sydd yn dringo ffordd arall, lleidr ac ysbeiliwr yw. Ond yr hwn sydd yn myned i mewn drwy'r drws, bigael y defaid ydyw. I hwn y mae'r drysor yn agored ac y mae'r defaid yn gwrando ar ei lais ef ac y mae fe yn galw ei defaid ei hun erbyn ei henw ac yn ei harwain hwy allan. Ac wedi iddo yrru allan ei defaid ei hun y mae fe yn myned o'i blaen hwy ar defaid sydd yn ei ganlyn ef o blegyd y maent yn adnabod ei lais ef. Ond y diethyr, nis canlynant eithir ffoant oddi wrtho o blegyd nad a dweinant lais y dieithriaid. Y ddameg hon a ddywedodd yr Iesu wrthynt, ond hwy ni wybiant pa bethau ydoedd yr rhai yr oedd fe yn ei llyfaru wrthynt. Am hynny yr Iesu a ddywedodd wrthynt drachefn, yn wir meddaf i chwi, mae fi yw drws y defaid. Cynifer oll ac a ddeithant o'n blaen ni, lladron ac ysbeilwyr unt, eithir ni yw randawodd y defaid arnynt. Mae fi yw'r drws, os a neb i mewn tro fi, efe a fydd cydwedig, ac efe a i mewn ac allan ac a gaeth borfa. Nid yw'r lleidr yn dyfod ond i ladrata ac i ladd ac i ddistrywio. Mae fi a ddeithym fel y caint fywyd ac y caint ef yn heleithach. A byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr edrych ar y 9fed adnod o'r Efengil yn ôl Ioan, y 10fed bennod. Ioan pennod 10 adnod 9, mae fi yw'r drws os a neb i mewn trwy fi, efe a fydd cydwedig ac efe a i mewn ac allan ac a gaeth borfa. Nawr, mae'r cysyniad o drws yn rhywbeth cyfarwydd i ni gyd. Bydda fe'n rhyfedd i feddwl bod neb yn ymwybodol o beth yw drws. Mae'n rhywbeth i ni'n ei ddefnyddio yn ddyddiol. Bydd y mwyafrif ohono ni'n deall y darlun a geir yma hefyd. Mae'n rhywbeth y defnyddio yn ddyddiol yn ein sgyrsiau ni. Clywir yn aml pobl yn dweud bod drws wedi agor iddynt. Nawr wrth gwrs, ni'n deall beth yw drws, ac i ni hefyd yn deall y darlun o bod drws wedi agor i ni. Ni'n gwybod nad ydyn yn cyfeirio at drws go iawn sydd wedi agor, ond bod rhywbeth wedi digwydd sydd wedi galluogi iddynt wneud rhywbeth. Am amser efallai, nid oedd yn bosibl iddyn nhw wneud rhywbeth, ond yna, digwyddodd rhywbeth. Mae yna rhywbeth sydd wedi dod i'r traws nhw, sydd wedi peri fod hyn bellach yn bosib. A'r ffordd i ni'n disgrifio hynny yw bod yna ddrws wedi agor i ni, mae cyfle wedi dod i ni fedru gwneud yr hyn yr oeddwn ni yn ei fwriadu wneud. Nawr, trwy gydol bywyd, mae sawl drws wedi agor mewn amryw amgylchiadau i ni. Ac hefyd, gellir dweud bod sawl drws wedi ei gau. Falle bod pobl yn rhoi cais mewn am swydd ac yn dweud mae yna ddrws wedi agor i mi ni fynd lawr y trywydd yma. Ac yna efallai bod gwrthodiad am gyfweliad hyd yn oed, a felly ni'n dweud, wel, mae'r drws na wedi gau yn gwbl amlwg, ac felly does dim modd i ni ddilyn y llwybr honno. Ac mae'r darlun yn un reit rwydd i ddeall. Ond fan hyn, yma ceir disgrifiad o ddrws ac am ddrws. Dyma'r drws pwysicaf oll. O bob drws gallwch chi feddwl amdano.
o bob agoriad ar gyfer rhyw sefyllfa neu rhyw brofiad. Dyma i chi'r drws fwyaf pwysig oll. Hyn sydd yn peri i fod yn bosibl cael mynediad i stafell i'w drws. Wel, dyma beth sydd fan hyn. Heb ddrws, chi ddim yn gallu mynd mewn i stafell. Ac felly yn yr ysgrythyr fan hyn, mae'r drws yma mor bwysig. Heb y drws yma, mae'r adnod yma ni gyfeirio ato, heb y drws yma, does dim modd cael achubiaeth, neu does dim modd i chi ddod yn Gristion. Dyna beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei ddisgrifio fan hyn. Mae e'n dweud e'n blwmp ac yn blaen. Mae'n ei ddweud i fel ag y mae. Dyw pobl ddim yn licio na dyddiau hyn. Dyw pobl ddim yn licio pobl yn dweud yn union fel hyn y mae hi, bod hwn yn ffaith. Does dim opsiwn arall, dyw pobl ddim yn licio na. Ond dyma beth mae'r Iesu'n dweud, dyma'r drws. Dyma'r unig drws, dyma'r drws sydd yn arwain at Gristnogaeth. Os i chi am fod yn Gristion, rhaid dod mewn ffordd arbennig. Does dim modd i chi ddod unrhyw ffordd, mae rhaid chi ddod trwy'r drws yma. Ac mae'r darn yma'n dweud yn ddigon clir, mae Iesu Grist yw y drws. Nad oes ffordd arall, nad oes drws arall, oni bai am y drws yma, sef Iesu Grist. Wel, hoffwn ni'n gyntaf edrych ar y rhybydd sydd i'w gael yn yr darn yma'r ysgrythyr, yna'r drws ei hun, ac yn olaf yn drydydd yr ymateb. Wel, yr hybydd, edrychwch ar yr adnod gyntaf o'r 10 bennod. Yn wir medda fi chwi, yr hwn nid yw yn mynedi mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, eithir sydd yn dringo ffordd arall, lleidr ac ysbeiliwr yw. Nawr unwaith eto, dyma chi fath o adnod y fydde'r Cristion modern, os ych chi gallu defnyddio'r gair term Cristion, yr proffeswr modern. Sicr i chi fydden nhw ddim yn licio'r adnod yma, ac os ydyn nhw'n hoffi'r adnod yma, dwi ddim yn deall sut yma nhw'n hoffi'r adnod. Achos mae yn gweiddi allan popeth yn erbyn yr eidaliadau nhw. Achos mae'r adnod yma'n dweud, mae dim ond un ffordd sydd, ac mae'n dweud yr rhai sydd ddim yn mynd y ffordd yma, mae'n ei disgrifio nhw. Gadewch i ni weld sut mae'r ysgrythyr yn disgrifio nhw. Lladron ac ysbeilwyr ydynt. Hwn nid yw yn mynedi mewn drwy'r drws i gorlan y defaid. Eithir sydd yn dringo ffordd arall. Os ych chi'n ffeindio ffordd arall at Gristnogaeth, yna mae'n dweud lleidr ac ysbeiliwr yw. Nawr, yn y darn yma, roedd yr arglwydd Iesu Grist yn condemnio'r arweinwyr Iddewig fel rhai sydd wedi ymdrechu cael mynediad trwy rhyw ddrws wahanol. Iddynt dringo rhyw ffordd arall at iachawdwriaeth. Y gelwyr hwy am wneud hyn yn ladron. Roedd yr arweinwyr yma i fod i arwain y bobl y ffordd gywir. Dyna beth o'n nhw fod i wneud, dyna beth o'n nhw am i bobl ystyried hwy fel rhai oedd yn arwain at Dduw ac yn pwyntio'r ffordd at y nefoedd. Ond gwelir fan hyn yn y darn yma'r ysgrythyr a drwy gydol yr ysgrythyr, ond fan hyn yn arbennig, nid oeddent yn gymwys i wneud y dasg. Gai proffwydi, gellir dweud. Gai athrawon. Gan nad oeddent wedi cael mynediad y ffordd gywir. Doedd eu crefydd nhw ddim ar sail yr hyn oedd yn wirionedd. Yr oedden nhw wedi mynd rhyw ffordd arall. Yr ysgrifenyddion a'r Phariseiaid, roedden nhw wedi gwrthod Iesu Grist yn llwyr yn do, ac felly nid oedden nhw'n safle i arwain eraill y ffordd gywir. Pwy oedden nhw i arwain? Os mae Iesu Grist oedd y drws, yr oedd rhain yn elynion i Iesu Grist, ac roedden nhw'n chwilio am ryw ffordd arall at Dduw. Mor berthnasol yw'r darn yma ar gyfer ein hoes ni, ein gwlad ni hyd yn oed. Ond nid dylsem fod yn rhybuddio am y lladron yma. I ni braidd yn bryderus dyddio yma o ddefnyddio geiriau fel ysbeilwyr, lladron. Ac eto gyd yma fel mae'r arglwydd Iesu yn ei disgrifio nhw. Ac mae'r rhaid i chi gytuno yn does, mae'r rhaid i ni, gan mae mab Duw yw ond hefyd mae'n gwneud synwyr. Os unrhyw un yn arwain pobl y ffordd anghywir, yna'r rhaid dweud mae'r rhaid yn bobl sydd yn gwneud cam. A mae'r rhaid rhybuddio ni herbyn nhw.
Sawl sydd yn pwyntio ar ffordd i'r nefoedd, ond nid ydynt wedi cael mynediad eu hunan y ffordd gywir. Nid ydynt yn gwybod y ffordd gywir eu hunan am gyfnod o bobl mewn angen i glywed am ffordd gywir. Dyma'r cyfnod i ni'n byw ynddi. Dyma chi gyfnod, os fuodd na angen, mae na angen bob cyfnod. Ond i ni'n byw mewn oes lle mae'r gwirionedd wedi hen fynd, ond dyw e ddim i'w chlywed bron yn unlle. Ac mae angen i bobl i glywed yma na gymaint o ofn a phryder yng nghalonau pobl. Ac yr ansicrwydd yma, a'r ofn o gamu o fywyd i dragwyddoldeb, i'r hyn sydd yn tywyllwch iddyn nhw. Dyn nhw'n gwybod beth sydd yn mynd i wynebu nhw. Ac mae e'n bryderus, mae e'n peri ofn. Ac am adeg, os ych chi am clywed am y ffordd gywir, dyma fe. Efallai hyd yn oed y bydd pobl nawr yn dechrau ceisio. Dyn nhw ddim wedi dangos arwydd o geisio hyd yn hyn, ond efallai wrth i bob wythnos fynd yn ei blaen, efallai y byddant yn dechrau ceisio. Ac efallai o'r diwedd y cael gweld pobl yn dechrau holi a chwestiynu y pethau pwysig yma dylsen nhw fod yn gofyn. Beth yw pwrpas bywyd? Sut fedrai fod yn sicr fy mod yn ddiogel hyd tragwyddoldeb? Y cwestiynau yma y dylse pobl fod yn gofyn. Ac efallai y cawn ddod i gyfnod pan bydd hyn yn digwydd. Mor drist i'w meddwl am y mannau lle ceir rhai yn pwyntio'r ffordd, ond nid y ffordd iawn, nid yr un cywir. Yn dweud, dewch ffordd yma, mae'n iawn dod y ffordd hyn, peidiwch gwrando ar y rhai sydd yn dweud mae un drwsydd, ond nid yna beth yw'r mwyafrif o bobl crefyddol hyd yn oed Cristnogol yn ei ddweud, peidiwch a gwrando ar rheini. Maen nhw mor gul, maen nhw mor galed, maen nhw mor llym, peidiwch a gwrando arnyn nhw, achos maen nhw'n dweud a dim ond un drwsydd, un ffordd. Ond gwrandewch arno ni, maen nhw'n dweud. Maen nhw'n dweud bod y drws i ni'n cyfeirio eto yn un anodd. Mae'n anodd dod o hyd iddi. Mae'n un anodd i'w hagor i. Mae'n un anodd i ddilyn y llwybr ar ôl i chi fynd drwyddi. Ac fod un lwybr unig i gyrraedd y drws. Ac yn hyd yn oed yn fwy unig ar ôl mynd trwy'r drws. Ac maen nhw'n dweud peidiwch chi a dilyn y ffordd honno. Dewch ffordd ni. Dewch i'n capel ni. I ni mwynhau. I ni yn garedig i bawb. I ni'n garedig i bob credoau. I ni ddim yn, dydyn ni ddim yn ferniadol o ddim byd. Ond maen nhw draw fyna, maen nhw'n ferniadol. Maen nhw'n dweud un drwsydd, un ffordd. Ac felly peidiwch am mynd at nhw, maen nhw'n dweud. Maen nhw'n dweud dewch y ffordd yma. Yma, cewch wneud yr hyn y mynnwch chi os dewch chi trwy'r drws yma. Mae'r ysgrythyr yn rhybuddio, ond dyw am fleiddiaid mewn gwisg dafad sydd yn arwain yn eidio ar gyfeilion Mathew 7:15 y mogelwch rhag ei gau broffwydi yr rhai a ddeiant atoch yn gwisgoedd defaid, ond oedd hi mewn bleiddiaid rheibus ydynt hwy. Mae'n ofnadw, yn dyw e. Maen nhw'n edrych fel dafad, maen nhw'n swndio mor neis, maen nhw'n swndio mor efengyledd hyd yn oed, maen nhw'n croesawu chi i'r capel, a maen nhw'n mwynhau, a maen nhw'n dweud sy'n o sut i chi'n edrych, sy'n o sut i chi'n beafio, achos maen nhw wedi dweud i ni'n dod rhywsut, sy'n rhaid i chi ddod i bob cwr, sy'n rhaid chi'n neud yn arall, sy'n rhaid cadw'r sil, sy'n rhaid chi boeni am beth i chi'n neud, beth chi'n gwylio, beth chi'n yfed, beth chi'n bwyta, sy'n eisiau ofni am ddim byd o fel yna. Dewch mewn, gewch chi addoli sut ymynwch chi, gewch chi gario ymlaen, gyda beth o'ch chi'n neud cynt yn eich bywyd chi, ond dim ond bod chi'n dweud eich bod chi'n grefyddol. Maen nhw'n croesawu chi. Mogelwch rhag gau broffwydi. Y rhai sy'n edrych fel defed, ond bleiddiaid ydynt. Mae'n druenus o feddwl sawl un blynyddoedd yn ôl, oedd yn ein gwlad ni, oedd yn arwain pobl at y drws, y gwir drws at Iesu Grist, ond bellach sydd yn arwain i gael mynediad rhyw ffordd arall, yn dringo dros y wal. Roedd ein gwlad ni'n llawn o bobl, o weision yr arglwydd, o Gristnogion, oedd yn pwyntio pobl at y drws cywir, ac yn ei pwyntio nhw yn y ffordd gywir, ac yn ei cyflwyno nhw at y drws, at Gris, yn y ffordd, mae'r ysgrythyr yn ei ddweud, mae pethau wedi hen newid. Mae yna nifer nawr yn dweud, gewch chi ddod unrhyw ffordd, dewch dros y wal, sdim ots, cyn bellai bod chi'n neud proffes. Falle bod yna rai yn ei chael hi'n anodd.
Mae'r holl beth yn gymleth. Mae yna gymaint o safbwyntiau gwahanol maen nhw'n dweud. Mae barn pobl mor amrywiol. Pwy sydd i ddweud eich bod chi yn iawn efallai dyna byd. Mae plant yn aml wrth cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol yn dweud, ond sut ych chi'n gwybod bod chi'n iawn? Efallai bod pawb arall yn iawn hefyd? Efallai bod nhw'n iawn? Mae'r dryswch yma. Efallai bod nhw'n ofni. Sut gellir ddod at y gwirionedd? Beth yw'r gwirionedd? Mae yna gymaint o gryfeddau, o sectau. Sut mae modd dod o hyd i'r drws? Ac yna gwybod mae honno yw'r drws iawn. Achos maen nhw gyd yn honni bod y drws yma'n iawn ac yn dderbyniol. Mae sawl un yn dweud, ond does na. Does dim ots, dywyswch unrhyw drws. Does dim ots, maen nhw'n dweud. Dim ots pa drws ewch chi trwyddo, cyn bellai bod chi'n mynd trwy'r drws, fe fyddwch chi'n cyrraedd yn yr un lle yn y pendraw. Dyna beth mae pobl crefyddol fodern yn ei ddweud. Capeli Cristnogol Protestanaidd yn sôn am ddrysau efallai, ond mewn modd, mewn gwirionedd nid ydyn ni'n gwybod nac yn credu fawr ddim. Dyn nhw ddim yn dyrchafu Crist ac mae fe yw'r drws. Dyn nhw ddim yn gwneud hynny. Sawl capel sydd yn ein gwlad ni sydd bellach yn dweud mae Iesu Grist yw y drws a'r unig drws a dyma'r unig ffordd at y nefoedd. Sawl un sydd yn dweud hynny. A bod rhaid dod at Grist yn y ffordd mae e wedi dweud. Yn ei air, yn yr Efengil. Sawl un sydd yn dweud hynny. Ond nid yw'r mwyafrif yn dweud oes dim ots. Ond nid yw'r mwyafrif yn dweud dim ots pa ddrws, dim ots sut i chi'n dod at y drws, na mynd trwy'r drws, dim ots beth i chi'n credu, dim ots sut i chi yn ymateb, ac maen nhw'n dweud dewch unrhyw ffordd. Cyn bellai bod chi'n dod, cyn bellai bod chi'n dweud bod chi wedi dod, cyn bellai bod chi wedi rhoi proffes, cyn bellai bod chi wedi rhoi llaw i fyny mewn oedfa dod lawr i'r blaen, ysgrifennu ar rhyw ddarn o bapur a arwyddo bod chi'n credu'r pethau yma i gyd. Ac mae hwnna'n iawn, mae hwnna'n dderbyniol, ac yna, yn ôl pob sôn, i chi'n Gristion o nawr ymlaen. Dyna beth mae'r eglwys fodern yn ei hyrwyddo. Ond sawl un sydd yn dweud mae un ffordd sydd. Ac mae Crist yw y drws, yr unig drws. Gelwyr yma rhai sydd yn dweud yn wahanol fel lladron, gai a thrawon. O, mae'n driennus o sefyllfa yn diwedd. Sawl un sydd wedi arwain yn eidiau at hyn nad yw yn ddrws gywir. Yw harwain i ddringo i mewn rhyw ffordd arall. Ac yn dweud, dewch ffordd yma, gwnewch broffes o leia. Dwedwch eich bod chi'n credu. Dyna gyd sydd angen. Ond sylwch nid dyna'r drws. Efallai bod nhw'n dweud, gwyddiwch y weddi hon, a fi popeth yn iawn. Ond mae'r ysgrythau'n dweud, nid dyna'r drws. Efallai bod rhai'n dweud, wrth gwrs eich bod chi'n Gristion, i chi wedi mynychu capel erioed. I chi'n rhoi'r tlawd, i chi'n helpu yn reoledd y rhai sydd yn llai ffodus. Wrth gwrs eich bod chi'n Gristion, maen nhw'n dweud. Wrth gwrs eich bod chi. I chi'n gwybod ar ymynau, chi'n canu'r ymynau. I chi'n darllen eich Beibl yn weddol gyson. Wrth gwrs bod chi'n Gristion. Wrth gwrs bod chi wedi dod at y drws, maen nhw'n dweud. Ond sylwch, nid dyna'r drws. Nid dyna'r drws at iachawdwriaeth. Mae hyn oll mor estron o ffordd Iesu Grist, yr Efengil Sanctaidd. Dywed rhai, gallwch ddod trwy drws sydd yn caniatáu pob math o bethau i ddod gyda chi. Gewch chi ddod os dim cyfyngiadau trwy drws yma. Mi'n siŵr bod chi wedi bod ar wyliau, a falle mynd ar awyren, neu falle os ych chi'n mynd ar awyren. A mae yna rhyw gyfyngiadau yn does na. Mae yna bwysau arbennig ar gyfer y bagiau, faint o ddillad i chi'n cario gyda chi. Ac yna i fynd ar yr awyren. I chi'n cael mynd ar bag, da chi bag fach, ond mae yna gyfyngiadau beth chi'n cael mynd pryd hynny. Dychmygwch chi petai rhywun dweud, gewch chi ddod a hyn fynnwch chi ar yr awyren, a gewch chi fynd â unrhyw beth yn eich bagiau sydd yn cael ei rosod tu fewn i'r awyren. A os dim ots, gewch chi ddod a sync y gegin gyda chi os ych chi moyn. Bydde fe'n rhyfedd yn bydde? Ydw gyd, mae'n debyg iawn i capeli heddi. Capeli heddi yn dweud, cyn bellai bod chi'n neud proffes a bod chi'n dod trwy ryw drws. Does dim ots, gewch chi ddod be bynnag mynnwch chi trwy drws. Dewch a'ch bydolrwydd. Dewch a'ch chwant, dewch a'ch anfoesoldeb, dewch a'ch balchder.
Dewch a'ch gemau, dewch a'ch pob math o bethau, os ych chi'n teithio ar y sil i fynd ar eich gwyliau a colli'r holl sabos, sdim ots, nag oes, sdim ots. Os ych chi dim ond yn mynd unwaith ar y sil i gapel, sdim ots, maen nhw'n dweud, achos chi'n mynd unwaith, mae hwnna'n well am mwyafrif, ac felly mae'n sdim ots, achos cyn bellai bod chi'n dweud bod chi'n credu yn Iesu Grist, mae popeth yn iawn, maen nhw'n dweud. Nid yna'r drws. Byddwch yn ofalus, un drws sydd. Ohono yw Iesu Grist. Felly gadewch chi wedi symud ymlaen yn ail. Beth am i ni ddysgu mwy am y drws yma? Os mae un drws sydd, a gwau chi os ych chi mynd dros y wal a mynd drwy rhyw drws arall, un drws sydd. Un ffordd. Adnod 9, mae fi yw'r drws. Os a neb i mewn trwy fi, fe a fydd cydwedig. Mae'n ddigon clir, mae'n ddigon syml. Dwi ddim yn anodd. Grandewch ar y geiriau yma, to, yr Iesu'n dweud hyn, mae fi yw'r drws. Os a neb i mewn trwy fi, fe a fydd cydwedig. Na'r pwrpas drws yw mwyn cael mynediad i rywle. A dyma sydd yma. Y mae pechod yn ôl y Beibl, pechod sydd wedi achosi i ni, i fethu mynd i'r nefoedd. Does dim mynediad i ni i'r nefoedd oherwydd ein pechod. Pechod sydd wedi adeiladu'r wal yma rhwng ni a Duw. Gallwch chi ddisgrifio yn pechod ni, mae fel wal anferthol wedi adeiladu. Ac felly does dim modd i ni gyrraedd yr ochr arall. Does dim modd, mae'r uchel, mae'r ddwfn, mae'r llydan. Does dim modd. Mae'r nefoedd yno, mae Duw ochr arall, allwch chi dweud, i ni ddim yn gallu cael cymdeithas ag ni methu weld ni ddim yn ei ddeall ni ddim yn ymgyffred dim byd amdano fe. Ac os ych chi'n dechrau cael unrhyw awydd i gyrraedd yno, does dim modd mynd trwyddo, achos does dim drws yna i chi'n dweud, mae pechod wedi peri, nad oes modd i ni gyrraedd yr ochr arall. A dyma sydd ei hangen ar eneidiau dynion, cydnabod ei bod y tu allan yr ochr anghywir i'r drws i'r wal yma. Dyma beth sydd angen. Dyna'ch man cychwyn chi. Dyna yw problem llawer. Efallai bod chi'n gwrando ac ddim yn ymateb a'r broblem yw hyn i chi ddim yn cydnabod fod na wal, fod na broblem, a chi ddim yn cydnabod eich argyfwng chi. Dim ond trwy waith yr ysbryd glân gellir gweld hyn. Dim ond os yw'r ysbryd glân a felly dyma'ch gweddi os ych chi'n gallu gwneud unrhyw beth gweddiwch hyn o Dduw Groslon ag o'r llygaid fe enaid. Mwyn i fi weld fy angen am Grist am waredwr. I mi weld y wal, i mi weld y pechod sydd yn rhwystro fi rhag cyrraedd y nefoedd. Mae'r byd yn ddigon bodlon chwilio am ddrysau eraill i gyrraedd y nefoedd, i geisio dringo dros y wal ond dyn nhw ddim yn llwyddo. Ond tan i'r ysbryd glân agor llygad yr enaid i weld y cyflwr, i weld yr angen fod eich pechod wel wal enfawr yn eich rhwystro rhag cael mynediad at holl fendithion yr Efengil, yna tu allan fyddwch chi. Efallai eich bod wedi trio sawl drws yn barod, ond mae pob un yng nghau. Efallai bod chi wedi dod i'r man, lle chi yn ymwybodol fod na rwystyr a fod na wal, a bod chi'n chwilio am ddrws, a falle bod na rhyw ddrysau chi'n dod ar eu traws nhw, a chi wedi trio am ryw ddrws. Ond mae pob un yng nghau. Dyn nhw ddim wedi arwain eich enaid at y man y disgwylio chi. Falle bod chi wedi mynd trwy rhyw ddrws ac o'ch chi'n gobeithio bydde fe'n dod â heddwch i chi. Chi wedi trio rhyw grefydd, chi wedi trio rhyw athroniaeth, chi wedi trio proffes, ond dwi ddim yn dod â heddwch i'r enaid. Maen nhw llawn a ddewid, y drysau yma, ond dim un yn help. Ond nawr trwy ras yr ydych chi wedi dod at y man lle rydych chi'n gweld, efallai bod chi wedi clywed a wedi deall o'r diwedd, mwyn i chi cael mynediad, mwyn i chi cael heddwch a Duw, mwyn i chi cael bendithion yr Efengil, mwyn i chi cael maddeuant pechodau, mwyn i chi cael sicrwydd cadwedigaeth, mwyn i chi cael bywyd gyda'r arglwydd hyd rhag wyddoldeb. Mae rhaid i chi i gyrraedd yr arglwydd, ond i gyrraedd y man honno, i gyrraedd y man o ddiogelwch a iachawdwriaeth, mae rhaid i chi fynd trwy drws, a mae'r drysau chi wedi trio'n barod, wedi methu, ond nawr i chi wedi clywed am y drws, ac mae'r arglwydd Iesu Grist yw'r drws honno. Trwy ras, i chi wedi dod i ddeall hynny. Mae fe yw'r ffordd.
Trwyddo ef gellir cael heddwch a Duw. Os ewch chi trwy Iesu Grist, trwy y drws yma, mae dyna'r ffordd o gael heddwch a Duw. Mae ef a ddaeth o'r nef i ddelio'ch pechod, i agor y ffordd ar eich cyfer. Pan dath yr arglwydd Iesu Grist lawr o'r nefoedd, beth nath e dod i wneud? Fe ddath ei fod yn ddrws, yn fynediad, yn ffordd i chi gyrraedd y nefoedd. Dyma beth oedd e. I ni gael ffordd i gyrraedd y man lle cawn fynediad yw deyrnas ef. A fe wnaeth e hyn, sut nath e? Fe wnaeth e hyn trwy ddarparu'r hyn oll oedd yn angenrheidiol. Rhaid cael perffeithrwydd i gael mynediad i'r nefoedd, rhywbeth i ni methu wneud. Ond bu'r arglwydd Iesu Grist fyw bywyd perffaith yn ein lle ni. Os oedd ei fod yn ddrws, o rhaid e fod yn ddrws perffaith, a fe gadwodd e'r gyfraith yn dod yn llwyr. Ein mwyn yn ein lle ni, ac yna fe gymerodd gosb, mwyn bod yn ddrws i ni roed y delio gyda popeth, ac mae pechod yw'r broblem, ac felly fe ddeliodd gyda pechod, fe gadwodd gyfraith, fe fiodd e'n berffaith yn ein lle ni, ac yna fe gymerodd gosb ar y groes, fe ath groes, ac ar y groes nid yn unig gafodd hoelion, a'r goron ddrain, a'r gwaywffon, a'r anadl yn mynd ohono, a'r gwaed yn pistillo allan ohono, nid dim ond hynny, ond i'r tad, i ddiw y tad, dywall, ei gosb, ei ddigofaint ar ei fab. Yr hyn o'n ni fod i gael, ond fe gymerodd Iesu'r gosb yn ein lle ni ar y groes. Yr Iesu a wnaeth y ffordd yn bosibl i ni gael cymdeithas a Duw y Tad trwy ei fywyd a thrwy ei farwolaeth. Mae'n bodloni gofynion y Tad. Ac felly mae'n agor ffordd i ni gael cymdeithas â'r Tad trwy Iesu Grist. Trwyddo fe, trwy'r drws yna. Does dim ffordd arall. Effesiau 2, adnod 13. Eithir yr awr hon yng Nghrist Iesu, chwychwi, yr rhai oedd eich gynt ymhell, tu allan i'r wal, tu allan i'r drws, a wneithbwyd yn agos, sut trwy waed Crist. Trwy ei waed, dyma'r unig ffordd. Na sylwch, mae'r Iesu fan hyn yn dweud mai fe yw'r drws, yw y drws. Nid un drws o lawer. Mae'n dweud mae fi yw y drws. Yr unig drws. Actau 4 adnod 12. Ac nid oes iachawdwriaeth y neb arall. Canis nid oes enw arall dan y nef wedi ei roddi ymhlith dynion. Trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Does dim enw arall. Does dim ffordd arall. Does dim drws arall bod modd cael achubiaeth. Mae'r ysgrythyr yn ddigon clir. Os y'n ni'n figan neu'n ddafad, pregethwr neu'n ymhlith y gynulleidfa, pob un a bechasant, pob un ohonom yn dod yn fyr o ogoniant Duw, ac mae pob un ohonom angen mynd trwy'r drws yma, sef Crist Iesu. Dyna beth oedd angen i'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion i'w wneud. Roedd rhaid iddyn nhw ddod trwy'r drws, ond roedden nhw wedi gwrthod y drws. Roedden nhw wedi dweud, mae yna drws arall. Drws sydd yn caniatáu ein balchder ni. Wel, mae hwnna'n wir, ond oedd y drws yna ddim yn agor i unrhyw beth o werth. Dim at iachawdwriaeth. A mae ddewyd. Os dewch chi trwy y drws yma, fe gewch eich achub. Mae fi yw'r drws. Os a neb i mewn trwy o fi, fe a fydd cadwedig. Dyna chi a ddewyd. Dyna chi adnod. Cewch fywyd tragwyddol. Cewch heddwch a Duw. Cewch faddeuant pechodau. Yr hyn sydd wedi peri chi fod tu allan i'w deyrnas. Y wal o'ch pechod. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi delio ag e. Mae e wedi tynnu'r broblem lawr, mae wedi delio ag e. Mae wedi agor drws, mae wedi agor ffordd. Trwy ei fywyd a'i farwolaeth fe ddeliodd ar cyfan. Gwrandewch ar yr adnodau yma, rai cyfarwydd iawn, Ioan 3, adnod 16 ac 17. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd fe, ei unig enedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol, o blegyd. Ni ddanfono Duw ei fab i'r byd i ddamnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Dyna eich i'r drws. Nid trwy yr hyn a wnaethom ni. Nid dod trwy ddrws i ni'n ei hoffi. Dim dyna beth sydd fan hyn. Ond trwy y drws yma sef Crist. Dychmygwch rhywun yn adeiladu
rhyw ffordd dros glogwyn. Dychmygwch hyn. Dyma beth sydd yn rhyfeddod i fi. Pe tawn ni'n mynd ar wyliau i rywle poeth efallai bod yna rhyw fynyddoedd a mae yna glogwyn. Ond mae rhywun di adeiladu rhyw lwybr, rhyw font allan, i gerdded allan i'r awyr agored. A mae yna gannoedd ar gannoedd o droedfeddi i lawr at y ddeiar. Ond falle bod chi gamu trwy drws i fynd ato. Ac yna mae yna lwybr a mae yna bont. Dychmygwch chi, pe tawn ni yn agor y drws, allai ddweud hyn, oeddech chi'n arbyd, ni ddim yn mynd trwyddo fe. Yn sicr os fyddwn ni'n clywed, wel, bod yna bobl wedi dweud, mae hwn yn rhyw ddrws arall, mae yna yr un swyddogol draw fyna, ond mae'r un yma, i ni wedi, cwpl o ffrindiau wedi dod i'n gilydd, i wneud yn rhatach i bobl i gallu ffwrddo i cael yr un profiad â nhw draw fyna. Dewch fan hyn, a camwch allan, cerddwch mas. Mae'n ddigon saff, maen nhw wedi wneud lot o bethau fel hyn o blaen. Allai fentro dweud wrthoch chi. Dwi ddim yn bwriadu camu ar unrhyw beth o'r fath. A hyn oed yn waith beth os bys ni wedi adeiladu fe fy hunan. Dwi ddim yn mynd i ddibynnu arno fe, dwi ddim yn arbenigwr. Oedd rhain yn arbenigwyr? Na, dwi eisiau gwybod fod pobl wedi gwneud yn siŵr fod popeth yn ei le, fod e'n gwbl ddiogel. Ond chi'n gwybod beth mae'n anhygoel, pan mae'n dod i faterion yr enaid, mae hwn llawer bwysicach. Gwnewch yn siŵr fod yr hyn i chi wedi glywed am y drws, mae dyna sydd yn iawn. Dwi ddim yn mynd i fentro fy enaid, tragwyddoldeb fy enaid, a rhyw benderfyniad yn fy mhen i fod nhw ddrws dwi wedi penderfynu fynd trwyddo bod yn dderbyniol. Fy mod i wedi dweud, wel, dwi wedi rhoi fy llaw fyny, dwi wedi credu pethau, o'n i'n licio mynd i'r ysgol sydd. Felly dwi'n credu fy mod i'n Gristion, a dwi wedi penderfynu fod yn fwy crefyddol yn awr ymlaen. Dyw hwnna ddim yn ddigon da. Dwi ddim eisiau dibynnu ar hwnna i gamu dragwyddoldeb. Dwi hwnna ddim yn mynd i roi heddwch i fi ar wely angen. Dwi ddim eisiau dim byd o'r fath. Dwi eisiau gwybod, dwi wedi mynd trwy'r drws cywir. Dyna beth sy'n bwysicach. Gai ofyn i chi sy'n gwrando, ydych chi wedi dod trwy y drws? Yr unig drws. Wrth gwrs mae profiadau pobl yn cyrraedd y drws yn amrywio, ond yr un yw'r neges, yr un yw'r cyfeiriad at y drws, mae'r croes Iesu Grist, ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, ac mae trwy'r hyn am wnaeth ef. Ond ar ôl dod, ydych chi wedi dod yn flinderog ac yn llwythog? Ydych chi wedi dod at Grist a Christ yn unig? O am ffoli neb i fentro, mynd trwy ddrws i chi'n ei hoffi, achos bod e'n gadael i chi neu be chi moyn. Sawl un sydd wedi gadael capeli ffyddlon, achos maen nhw'n dweud, oedd y pregethwr yn dweud, yn sôn, chi ddim fod i wneud hyn ac chi fod i wneud y llall, a mae hwnna'n cyfyngu gormod arna i. Neu oedd y pregethwr yn disgwyl i fi ddod i'r cwrgweddi bob wythnos. Dwi eisiau mynd i rhyw gapel sydd yn caniatáu i fi neu be mynnau. Gnewch yn siŵr bod chi'n mynd trwy'ch drws cywir, nid un i chi'n ei hoffi. Gwnewch yn siŵr, mae Iesu Grist y Beibl yw'r drws i chi wedi mynd trwyddi. Mor sicr yw gair Duw, mor ddibynadwy yw gair Duw. Mae'r drws yma, mae mor saff. Mae'r Iesu wedi dweud, os dewch chi trwy'r drws yma. Fyddwch chi'n saff. Fe allwch chi roi'ch holl bwysau eich enaid tragwyddol ar yr arglwydd Iesu Grist. Gellwch fentro arno, dewch trwy'r drws yma, Ioan 10:28, a minnau ydw i fy rhoddi iddynt fywyd tragwyddol, ac ni chyfyrgollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Chi mor saff. Wrth ddod trwy'r drws yma, mae fi yw'r drws, os a neb i mewn trwy fi, efe a fydd cadwedig, ac efe a i mewn ac allan, ac a gaif borfa. Am ddiogelwch, am gysur, sydd wrth ddod y ffordd gywir. Fe gawn fwynhau heddwch a Duw. Mae'r adnodau mae'n llawn cysur, yn llawn cadernid. Mae yna ddiogelwch yn y drws yma. Peidiwch am unrhyw ffordd arall. Cawn sicrwydd ei fod gyda ni hyd byth. Ble bynnag yr awn. Cawn rhodd o ffydd i ymddiried yn yr hyn a wnaeth trosom ni. A'i fod yn ddigon. A bydd yn llwyddo yn yr hyn a fwriadodd. Achub ein heneidiau ni hyd tragwyddoldeb. Dyna i chi gysur trwy dod trwy'r drws yma. Mae yna gyfamod yn cael ei osod rhyngom ni. A ddewyd bod Duw y Tad yn dad drosom ni.
Does dim byd gwell nag oes. Dyna chi ddrws. Os ych chi am ddod trwy unrhyw ddrws, dowch trwy hon. Mae e'n safle gadarn, sicr. Safle o ddiogelwch, safle o ddarpariaeth, parhaol i'r enaid. Dim dwi'n mynd ar ôl mynd trwy drws, mae'n gofalu am yr enaid, ar hyd y llwybr cil at y nefoedd. Psalm 121:8, yr arglwydd a geidwyd y fynediad a thyfodiad o'r pryd hwn. Hyd yn dragowydd. Dyna chi beth sydd ganddo ni. Pan ni'n mynd trwy drws yma, trwy Iesu Grist. Psalm 23, y ddwy adnod gyntaf, yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf, efe awnau mi orwydd mewn porfeydd gwelltog, efe am tywys, ger llaw y dyfrau tawel. Mae yna naws yma o Rifeiniaid 8:28, ac ni a wyddom fod pob peth yn cydweithio daioni, i'r rhai sydd yn caru Duw, sef i'r rhai sydd wedi galw yn ôl ei arfaeth ef. Mae'r addewidion i'r sawl sydd yn mynd trwy'r drws yma. Crist Iesu, dyna i chi addewidion, dyna i chi fendithion. Wel, yn drydydd i orffen ac yn fyr yr ymateb. Mae yna beryg ond oes, ond nid oes na beryg. Wrth ddod at y drws, i rai edmygu'r drws. Mae yna rai yn gallu hoffi'r drws. Falle bod nhw'n gweld defnyddioldeb y drws. Yn gallu gweld i bwrpas yn gweld i brydferthwch hyd yn oed. Falle bod yna rai sydd yn hoffi sylwi ar gynllun y drws, ar siapiau ac onglau amrywiol yn y drws, lliwiau efallai, y cysgodion yn y drws, ac yn hoffi. Chi'n nabod rhai fel hyn yn dydych chi sydd yn hoffi edrych ar adeiladau ac ar ddrysau ac yn gweld y pensaernïaeth yn y gwaith a'r y gwaith pren sydd wedi mynd ati ac wedi gwerthfawrogi'r holl waith ac yn edrych ar bob agwedd ohoni ac yn dweud, wel, mae'n bert mae'n dda, ac mae'n agor yn dda ac yn hwydd. Mae yna rai pobl yn hoffi dadle yn dweud na. Dadle, hon yw'r unig drws. Bod na drysau cystal, gwell. Bod yna rai eraill i'w cael, a bod eisiau ni fod yn agored o drysau eraill, ac maen nhw'n dweud hyn, ond ydyn nhw. Gadewch yn eich rybuddio chi, peidiwch ag ymuno o'r rhai yna. Peidiwch â bod fel rhai sydd yn edrych tu allan i'r drws ac yn meddwl, dyna ddrws pert. Peidiwch oedi. Gan fod yn drws, mae yn ddrws agored, ond sylwch chi, ni fydd yr aragor yn wastadol. Wrth feddwl, mae rai pobl ifanc yn dydyn nhw, maen nhw'n gallu meddwl, wel, dwi'n gallu gweld, ac dwi'n deall i raddau, ac dwi'n gallu gweld prydferthwch y drws. Dwi'n gallu gweld bod yn bwysig i fynd trwy'r drws, ond falle dim to, achos dwi eisiau cael arbrofi cwbl o bethau gyntaf, ac yna fe ddof at y drws. Grandewch ar hyn, Luc 13:25. Wedi cyfodi gŵr y tŷ a chair drws a dechrau ohonoch sefyll oddi allan. A chiro'r drws ganddo wedi arglwydd agor i ni, ac iddo yma yntau ateb a dywedid wrthych, nid adwain ddim ohonoch o ba le yr ydych. Mae'r agor nawr i chi. Mae'r mynediad yn rhad ac am ddim. Dyw'r drws yma, dyw e ddim yn rhy uchel. Dyw e ddim yn rhy anodd. Does dim byd anodd amdano. Chi'n gwybod beth mae yna wyrth yn digwydd wrth i chi agosau at y drws yma. Ac wrth i chi fentro fynd at y ddolen i'w hagor. Fe fydd yn agor i chi. Fi ddim eisiau ei wthio fe. Mae yna rai wedi mynd bob math o lefydd yn chwilio am y drws, ond pan i chi'n dod at y drws yma. Dyw e ddim yn rhy uchel, dyw e ddim yn rhy anodd. Un cam yn unig sydd rhaid i'ch ymerid. Ac fe fydd yr ysbryd glân yn eich helpu i gymeryd y cam. Mae'n wir i ddweud hyn, mae un ar y tro yn unig cael fynd trwy'r drws yma. Chi ddim yn cael mynd â neb arall, mae rhaid i chi ddod. Ond fe gewch chi nerth wrth i chi agosau at y drws. At y groes allwn ni ddisgrifio'r drws, fel y groes allwn. Wrth i chi agosau. Fe fydd na nerth yn cael ei rhoi i chi. Fe fyddwch chi'n cael eich arwain. Na fyddwch chi'n dod, camwch dewch at y drws. Achos wrth dod mae'r ysbryd glân yn mynd i'ch helpu chi, mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi, i helpu chi gredu ac i ymddiried ac i gamu. Gadewch y cyfan o'ch pechod, eich balchder, eich hunan gyfiawnder tu allan. Dewch fel ag yr ydych yn waglaw. Os dim eisiau chi feddwl, mae rhaid i fi ddod â pentwr o bethau gyda fi at y drws yma. Na. I chi'n goffo dod yn waglaw. A chyffesu eich tlodi ysbrydol ac yn dweud does gen i ddim byd o'n plaid.
o byd dri garog i. Mae chi'n gwybod beth? Na fydd yr ysbryd glân yn eich arwain chi, ac yn eich nerthu chi, ac yn eich galluogi i gamu trwy'r arglwydd Iesu Grist, i fynwesu'r Iesu. Ioan 14:6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Os yna rhywun fan hyn sydd eisiau gwybod pa ffordd i fynd, dewch at y drws. Os rhywun fan hyn eisiau clywed beth yw'r gwirionedd, dewch at Iesu Grist y drws. Os unrhyw fan hyn eisiau cael bywyd ysbrydol a thragwyddol, dewch at y drws, dewch at Grist. Mae fi, mae'r Iesu'n dweud, mae fi yw'r drws. Os a neb i mewn trwy fi, efe a fydd cadwedig, ac efe a i mewn ac allan, ac a gaiff borfa. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.